Plig rau peb twb nyuaj plig rau tais yeeb thiab ab los plig rau ab na, hnub no kuv muaj kev zoo siab rau ab thiab tais yeeb nkawd kev tuaj koom, zoo siab. Plig rau tais yeeb os, muaj ib tug nyuj los ua tais yeeb plig thiab, plig rau es nim no plig na, siab na. Kev zoo siab os, hnub no peb tug nyuj los hu tais yeeb plig na. Peb tuaj koom tais yeeb os. Tuaj ua plig rau tais yeeb hnub no. Cov tub cov nyab, cov ntxhais cov vauv, muaj ib tug nyuj los ua plig rau tais yeeb os. Tom moo os na, peb tuaj koom tais yeeb lawv rooj plig na. Tsoom phooj tsoom ywg, tsoom niam tsoom txiv, tsoom saib tsoom mloog sawv daws. Muab kiag ib pob ces muab lawm. Tuaj lig luaj thiab na. Kev zoo siab. Cov no yog cov Hmoob Moos Cab tuaj koom cov lawv rooj plig tom no thiab. Cov no cov tuaj noj nqaij deb tshaj plaws, tuaj puag tom Moos Cab tuaj noj nqaij tom no.